Na, Facebook e than thani no fare hoiye to. Ki hoódde fare? Iyan sare na to guru accíl, haçi giyé to mobile félar maze do. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, fosimikká then thanon. Fosimikká then thanon yián jaiz né córiyotor maze? Ciccán zanibálla sar, añí onorar muúntun ar mukarram báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor maze báiye buzibálla saádde, duanor maze uggwá maincé fosimikká then thani boiccé, baáz ki hoódde ki fosimikká then thanon nan jaiz nái, baáz ki hoódde ki jaiz. Yián hoddúr sóhi? Tóile sual ibar juab, fosimikká then thanon nan mana de yiánor honó dolil nái Kuran ar hádisot. Ar honó ahale elom, zetará añárar hañsé din ainné, córiyot ainné, Kuran hádisore buzái diyé, endilla ulama ólor zubanottúno fúna no za, fosimikká then thanon nan mana. Há, albatta, baáz ahale elome yiánore mokru buli buzé. Heromor tazim, corman, taziman, heromore ehteram gorí, izzot goríyore, fosimikká then thanon nan mokru, yá yó mokru tanzih, haram no. Hoóñtte tuñí zodi heromor dháke óiye de buli. Masalan, heromor maze nomaz foitto giyó, Kaba Córif kebela tuáñr muúntun. Éçe herom zodi dháke ódde óile, endilla ekkán adabor kélaf yián. Fosimikká then thanon, heromor mikká, kebelar mikká. Yián adabor kélaf. Buijjó né? Kaba Córifore ehteram goríyore, tokdir goríyore, ke then thanon nan mokru, baáz ahale elome hoiyé de. Kintu dolil sára hotá yián. Yiánor maze córiyotor maze dolil nái de, fosimikká then thanon nan mana de yiánor etebare fosimikká then thanon maze honó haraj nái. One Malaysiar maze, Bormar maze, Bangladecot, bout kuso mail dure. Eddur dure tuñí eçe herom loi tuñí beci dure. Tui fosimikká then thanile keno? Tui raitta gúm uddá zai fariba. Honó haraj nái, zodi dure óiye de óile. Ebbe hañsé uddá then thanor maze honó haraj nái, kintu mokru óiye baáz ahale elome. Kiyólla? تعظيما للقبلة. Kebelar, Hána Kabar tazimolla, córafotolla buliyore, hañsé zodi uddá óile, ikká then thanon mokru óiye de. Amma dure óile honó haraj nái. Kiyólla dolil nái de. Honó nos nái de yiánor mutalleka. Then thanon mana de yiánor. Acá gorí eddur foijjonto onora hás goríyore córiyotor maze gulu no goríba, tejawuzi no goríba. Hód zeddur asé, eddur maze amol goríballa kucíc goríba. Hás gorí ulama hazrat ókkol, awamore confusion maze félai no diyo. Há, onorattu dolil zodi táke de óile, endilla yián loi hotá hoiba, dolil sára honó hotá meherbani gorí no hoiba. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif maze formar, يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. Dinor maze gulu no goríballa Allah mana gorer ahale kitabore. Lehaza tuáñra zeddur asé córiyotor maze eddur hoiba de, yáttu bec gorí no hoiba, hom no hoiba. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.